gue sampai kayak lumayan shock. What the heck? Hello everyone. Okay, so before you say anything, I know I look crazy. Kenapa rambut gue basah? Please, ini ada alasannya. Karena hari ini gue pengen nge-review Dyson Airwrap. Is it worth it? Let me work it. Since the product is pretty pricey, so I kind of wanna test it out so that you don't have to. Nah, harga si Dyson Airwrap itu berapa sih? Kalau misalnya yang ada di rumah gue itu adalah Dyson Airwrap Hair Styler Complete. Jadi ada beberapa hal, nggak cuman Airwrap-nya doang, which nanti gue bakal sebutin semua buat kalian. Roll call! Kalau di Amerika itu sekitar harganya $550. Nah, jadi kalau misalnya di Indonesia, kalau lu lihat di Sephora Indonesia, itu harganya adalah 8.599.000. So not that cheap. Jadi I wanted to test it out to see whether it's worth it or not. Without any further ado, let's do the roll call. Roll call! Tada! Kelihatan gede banget ya, leathery, and it looks super duper fancy. So let's open it one by one. The inside looks like this. Jadi ini kayak lined with like velvet, so it's super duper nice. Jadi yang paling pertama yang ada di boxnya itu adalah this heat pad or hot mat or whatever. Nah, jadi ini emang basically buat kayak taruh your styling tools aja pas dia lagi panas. And habis itu of course there's the body of the tool itself. Nah, jadi di sini itu ada beberapa button. Kalau misalnya ini itu buat on and off, jadi ini on. Habis itu ini ngikutin sama sesuai dengan heat dan juga power yang udah di set di sini. Cuman kalau misalnya you hold it up, dia nggak ngelock ya. Ini adalah buat kayak cool air shot gitu. And then you have, nah yang ini, yang di kiri ini buat heat, jadi bisa dingin. And then kayak biasa aja sama ada panas. Nah, kalau misalnya di sini itu lebih kayak the strength of the wind itself gitu. Moving on. Nah, habis itu ada yang ini juga. Yang ini tuh adalah namanya pre-styling dryer. Jadi ini basically fungsinya hair dryer aja. Habis itu ada ini, yaitu adalah round volumizing brush. Yang ini adalah kalau misalnya biasanya lu suka ngeblow yang lebih kayak, you know, full blow out. And then ada dua brush kayak gini juga. Nah, ini tuh buat dua tipe hair yang berbeda. Jadi, let's start with this one. So, this one is called soft smoothing brush. Kalau misalnya ini tuh biasanya lebih kayak buat fine hair. Dan kalau misalnya yang ini itu namanya adalah firm smoothing brush. Firm? Yeah, that's right. Firm smoothing brush. Yang ini itu lebih kayak ke frizzy hair. Jadi karena rambut gue, as you can see, is frizzy, so I should be using this one. Kalau misalnya fine hair, tadi buat yang pakai ini gitu. And then last but not least, the one that you've all been waiting for, which is the Airwrap Barrel. Kalau misalnya Airwrap Barrelnya ini juga ada dua size, yaitu yang pertama ini adalah 40 mm dan yang satunya lagi itu adalah 30 mm. Nah, kenapa buat setiap size itu ada dua? Nah, ini basically adalah different arrows nih. Jadi kalau misalnya lu mau keluar sama lu mau masuk di kiri kanan, itu kalian harus switch the barrel. Jadi kalau misalnya lu mau pakai itu harus kanan duluan, habis itu kiri semua. Emang section kanan kiri biar you don't have to keep on switching the barrels. Jadi ini yang tadi 40 mm versus ini yang lebih kecil 30 mm as you can see. Kalau misalnya gue lihat dari tutorial dan orang yang udah pernah pakai sih, kalau misalnya yang 40 mm itu lebih buat yang kayak blow out full volumizing kind of look, yang lebih kayak fancy, habis itu yang lebih kayak, you know, jadul style. Kalau misalnya yang ini tuh lebih hold on to the curls, dan yang curl kecil-kecil biasanya kayak you can comb it out after, tapi dia lebih yang kayak tight sama kecil-kecil gitu. Tapi yang ini even though it's more volumizing, ini katanya lebih cepat loss. Kalau misalnya ini karena itu lebih kecil-kecil, it's gonna take you more time to do it, tapi dia lebih hold juga the curls gitu. It depends on what kind of look you want to achieve, I guess, at the end of the day. Nah, jadi buat pakai si Airwrap itu sebelumnya adalah rambut lu itu harus damp. Nah, itu sekitar 80% dry, so my hair is still quite very wet. Jadi gue bakal mau ngeringin dulu pakai hair dryer yang biasa sampai sekitar 70%-an dry. Habis itu gue pengen pakai this firm smoothing brush biar to kind of like, you know, decrease my frizz a little bit. Hiks, baju gue basah semua dong. I wanna switch it to this firm one to decrease the frizziness of my hair. Let me just tell you real quick, kalau misalnya ini ngeringinnya tuh cepet banget.
Kayak literally gue cuman nyisir-nyisir buat kayak 1-2 menit dan dia udah lumayan kering gitu loh. Gue sampai kayak lumayan shock kayak, oh my god, ini terlalu kering atau enggak nanti kalau gue mau pakai yang Airwrap barrel. But yeah, it's super duper dry-nya cepet banget gitu. Dan lo bisa lihat yang ini gue masih super duper basah, yang ini juga udah lumayan kayak smooth. And actually yeah, it made my hair, as you can see, it made my hair less frizzy. This is the real one, and this is yang udah gue pakai. It's drier and it's less frizzy, so definitely it's interesting. Jadi gue bakal just do my right side real quick and then we're moving on to the Airwrap. And I'm using the 30mm one today because I wanna know how curly it can reach. Gue sangat tidak baik dalam sectioning my hair, so please don't judge me. Kalau misalnya di tutorial-tutorial yang gue lihat sih, sectioningnya nggak boleh banyak-banyak banget ya kan, karena dia ngeringin gitu. Jadi kayak wrapping biar semuanya bisa kena dan bisa keriting, jangan banyak-banyak banget. And then what you do is that pas lu pakai, lu tahan aja, dia bakal wrap sendiri. Habis itu nanti dari situ lu deketin, and then you just wait gitu. Nah, tadi kan di sini functionnya ada yang nyalain, habis itu ada yang kayak cold shot itu kan. What you do is that lu nyalain dulu yang panas. Jadi ini all on high, strength paling high dan juga heat yang paling panas. Jadi sekitar 10-12 detik lu pakai dan tunggu dia wrap, and then afterwards lu juga pakai 10-12 detik yang air shot gitu. Jadi lu tahan aja di sini biar dia jadi yang dingin. Jadi kayak 10-12 second heat and then 10-12 second yang air shot. Karena gue mau keluar, jadi gue harus pakai barrel yang ini. You really have to think guys, think. So nervous. Apakah section gua kebanyakan? Oke, wait. Kayak section gua kebanyakan deh, but hey, udah curly. Section gua tadi definitely kebanyakan karena dia nggak bisa ngambil semuanya gitu. Ini lumayan dikit sih sectioningnya. I've never sectioned sedikit ini. Oke, habis itu dibilang dimatiin, and then you just tarik. What? Curlsnya tight banget. What the heck? Gila. I look like a judge, you know, dengan rambut-rambut putih. I look like a judge, or I look like people from, I don't know, maybe the Victorian era yang super duper curly. Let's try it again. Oh, there we go. Yes. Release. Wow. Definitely, tapi pasti ini ada learning curve-nya sih, karena dari tadi kayak susah banget to get this hair wrapped in this barrel. I'm going to switch my barrel so that I can do my other side. I have to say, tapi lumayan seru sih pakai ini, karena kayak pas rambut lu wrap in the barrel, kayak lu rasanya kayak I'm so satisfied when that happened. Kayak apalagi semuanya gitu, kalau misalnya dia langsung kayak wrap, kayak langsung kayak that is so freaking satisfying. Another tip yang gue dapat adalah buat tunggu dia kayak gini dulu sebelum lu kayak brush it out. Gue mau dry my pony using the round brush. Habis itu nanti kayak let's just kind of like comb it through with our hands ya. To create more natural kind of feel, gue bakal comb it out with my hands. But yeah, so this is the completed look. Dan gue ngerasa emang ini jadi bener-bener volumized banget sih. Let me just turn around. First of all, menurut gue yang harus di-note adalah ini emang produknya banyak banget ya. Dan gue gak sempet cobain beberapa. Tapi dari semua produk yang gue cobain tadi, I liked it sih. I mean, kalau misalnya yang hair dryer biasa, it works like a normal hair dryer yang ini. Tapi emang dia strength-nya kenceng banget sih. Jadi gue ngerasa tadi kayak hair gue keringnya super duper cepet gitu. And I love, I'm saying this again, I love this one. Jadi kayak hasilnya juga gak gitu frizzy gitu my hair, and I will be using this one quite often. Sama the barrels, see, I feel like the barrels are okay. I know that this is like a bit huge and super duper big, mungkin kayak agak lebay buat beberapa orang ya, but I don't really have a problem with it. Dan kayak nanti juga dalam beberapa jam mungkin ini bakal lost dan jadi bakal kelihatan lebih natural juga, but I quite like it. This is day 2 of Dyson. Kemarin baru ngeringin pakai Dyson dan curlsnya udah jauh lebih lost, tapi it creates a more natural feel.
of the curls. Ini juga udah gue cepol, gue ikat rambut, dan masih nggak gitu frizzy juga sih, walaupun dia emang ngelos, tapi I prefer it this way soalnya jadi kayak nggak lebay-lebay banget, jadi kayak just you know it looks natural. So I like it cause one, nggak usah nyatok lagi, jadi kayak I feel like it's not damaging to my hair karena sambil ngeringin sambil nyatok. Dua, even though it's got a learning curve, tapi kayak it's easy to use gitu, jadi emang bener-bener kayak cuman bener-bener pakai, habis itu ngeng, terus diam aja gitu, jadi you don't really have to kayak wow. Pas gue belajar buat pakai curling iron aja kayak jauh lebih susah daripada gue belajar pakai ini gitu. Ini lumayan kayak customer and user friendly sih, dan gue juga banyak nonton orang nggak suka kalau misalnya ada 2 barrel, jadi kayak kalian harus ganti, tapi menurut gue ganti barrel tuh jauh lebih gampang dan jauh lebih ngenakin daripada lu harus kayak satu pakainya gini terus nanti kayak pakainya di sini kayak gitu. Itu kan lebih kayak nyusahin customer. Menurut gue Dyson did a really great job for providing 2 barrels so that it's easier on the user to use the product. So yeah, overall I think I like it. Tapi emang harganya itu not very user friendly. Tapi menurut gue karena dapatnya lumayan banyak, emang you know, it's give or take gitu. Jadi lu dapet 6 barang kan dari sini gitu. Some of it maybe you use, some of it maybe you don't use. Kalau misalnya di rumah gue gitu kan banyak orang yang bisa pakai kan gitu. Gitu cuman lah. So in conclusion, I think it's worth it kalau misalnya lu emang tipe orang yang suka ngeblow dan lu emang suka ke salon tapi lagi corona kayak gini lu nggak mau ke salon dan lu mau you know have like a really volumized hair to look like always like this, and maybe if you have damaged hair but you still want style, I think this is a good choice for you. Tapi kalau misalnya you have like a healthy hair and you don't mind nyatok, ya kurang worth it sih. Tapi once again, kalau misalnya produk kayak gini kan lo bisa pakai bertahun-tahun gitu ya. Kayak catokan gue aja, gue udah pakai catokan gue buat sekitar 7 tahun and it still works very very well gitu. Jadi kayak I would say this is an investment for your future. Anyways, that is the end of my Dyson video. If you like this video, please press the like button and also subscribe to my video, and see you next week. Bye!